Sećate li se onih dobrih starih dana kad je Wudem zapravo pričao o grafitima umjesto što izbaci jebeni tekst na blogu na svakih 6 mjeseci? Pa ja sam tu da promenim stvari i danas ću da vas naučim kako da postanete ulični umetnik u svega nekoliko koraka. Najpre, domaći lepak, ništa bez njega, pratit ćemo rođenje jedne porcije od početka do kraja. Poslije ću vam dati još neke savjete da izrazite onog street artista u duši i da izađe na videlo. Ako se pitate zašto sam ovako pozitivno nastrojen, to je zbog toga što mi je juče crkao telefon, prekjuče crkla SD kartica, pre nedelju dana slušalice i skapirao sam da mora da postoji neki karmički balans tu. Pre nego što uzem i opljačkom nekoga, jel te? Nego, gdje su mi maniri, dobrodošli u Wudem kuhinju. Za pravljenje domaćeg lepka potrebna su vam samo 3 sastojka, voda, brašno i šećer. Za one koji misle da su edgy i opasni, tu je i opcionalni sastojak u vidu izmrvljenog stakla. Da, oni koji žele da skinu taj plakat zažale čim raskrvare prste. Ali da li zaista želite da budete toliki smrad, na vama je da odlučite. Dakle, koraci su sledeći. Sipajte 1 čašu vode u veći lonac, zatim stavite lonac na umerenu vatru i dok se voda greje, za to vreme u manju posudu sipajte 3 kašike brašna, kao i otprilike pola čaše vode. Poenta je da smesa ne bude ni previše retka, ni previše gusta. Mešajte s ovom metalnom žicom dok ne osjetite pod prstima tu specifičnu teksturu. Treba da bude lepljivo poput pomalo ustajale krvi, ako znate na šta mislim. Dakle, ne onaj prvi mlaz koji štrcne kad grkljan padne pod oštricu, već ono što ostane kada pas dođe da poliže ostatke. Dok kontemplirate nad gustinom sadržaja, vođeni mojim predivnim analogijama, voda će verovatno da vam provri i to je trenutak da sipate smesu iz manje posude u veću. Smanjite vatru i mešate na oko 2 minuta. Potrebno je mešati konstantno jer lepak zna da se podigne u želji da napusti svoj ognjeni kotao, a i ne krivim ga. Međutim, pre nego što okusi svet i ustoliči vas kao velike ulične umetnike, verifikovane lično od strane Wudema, potrebno je da ga malo ušećerite, da bude slatko i ljudima koji gledaju. A i šećer je dobro vezivno tkivo, pored toga. Ovde u igru ulazi i staklo, ali kao što rekoh, nije vredno toga da vam pajkani budu za vratom jer su vas našli preko Instagrama ili mene, recimo. Pustite lepak nek se lepo ohladi i uobliči, smestite ga u neku posudu, nabavite četku i spremni ste. Zapravo, skoro spremni, to je posljednji i najbitniji korak u transformaciji vas od običnog idiota do uličnog umetnika. Potrebno je da u opisu ispod ovog videa nađete fajl koji sam vam priložio, da ga skinete, ne brinite, Google Drive automatski skenira za viruse, tako da ne pokušavam da vam zarazim računar. Odnesete taj fajl u jednu od obližnjih fotokopirnica i odštampate na A3 formatu 50 do 100 primjeraka, to je moja preporuka. Sad, A3 format, napominjem, on je prilagođen za to, ne A4, ovo je kao 2 A4 formata. Onda zajedno sa lepkom koji ste sami napravili i sa plakatom koji ste sami skinuli, odete na ulice i postajete ulični umetnici. Napomena, bitno je da upravo koristite ovaj moj fajl, u suprotnom niste ulični umetnici, kapirate? I još par savjeta koje mogu da vam dam u vezi sa samom izradom, nikako ne lepite na staklo, iz nekog razloga se veoma lako odatle skida, sve druge površine su ok, beton je ok, aluminijum je ok, drvo ako je fino ispolirano, sve glatke površine osim stakla. I bitno je da kada prelazite lepkom i četkom preko svog rada, plakata koji ste sami skinuli, da pazite da pokrijete veoma dobro sve ivice, jer ako one nisu dobro pokrivene lepkom, onda se veoma lako zadesi da se ili same odlepe ili da moguće da ih veoma lako skinu drugi. Osim ako niste implementirali onu metodu sa slomljenim staklom, ali to vam ja nisam rekao. Inače, ako napravite dobru smesu lepka, vidjet ćete koliko je zapravo jak, iako se pravi od veoma jednostavnih sastojaka koje svakodnevno koristimo i zapitajte se onda kada jedete nešto koje ima ove sastojke, šta to čini vašem želucu. Čestitam, upravo ste na putu da postanete ulični umetnik, obavezno javite utiske, javite iskustva sa ulice, mesta gde ste zalepili vaše plakate i čujemo se uskoro.